Bonzour tou dimoun e byenveni pour kontinyasyon nou hearing dan FPAC, lo size FIU avek NDEA. Nou ti konmanse lannen pase e pandan en bon pe letan nou zis pe ranmas lenformasyon. Nou bezwen dir ki nou bezwen remersye tou bann diferan lorganizasyon ki la. E la mon ava profite pour remersye Minister Finans, atraver Msye Payet pour donn nou bann lenformasyon lo sa revolving account. Barclays Bank in osi ed nou, e Nouvobanq e lezot lorganizasyon. Central Bank, li osi tou, le moman ki nou'n demann li bann lenformasyon, in donn nou. Alors, ozordi nou dan en pli bon pozisyon an term bann larzan ki'n ganny depanse e ki'n sorti dan kont gouvernman pour al dan bann diferan lorganizasyon. Alor, nou pe espere ki pandan sa de zour ki la devan nou, nou ava kapab fer bokou plis progre. E atraver sa, nou ava kapab konklir avek nou investigation. So, bomaten, mon ti a kontan dir tou dimoun ki bomaten nou annan Msye Patrick Payet, PS Finans, ki akonpannyen avek son asistan, Msye Damien Thésée. E apre sa, nou pou annan Msye Ronald Cafrine kot SRC. Se la osi ki nou pou regard serten aspe, e Msye Steve Fanny kot FSA. San okenn lezot dele, permet mwan, PS Payet, pour mon welcome ou bomaten, e mon konnen ki ou non in lo medya pandan sa bann dernyen zour, yer dan Lasanble. E parey yer mon'n dir ki nou annan tou respe pour ou entegrite e osi pour ou konesans. E alor, mon konnen ki pour dir sa korperasyon ki nou annan avek FPAC e Lasanble an zeneral i kontinyen. E so, welcome pour nou hearing. Mon ti a kontan swet labyenveni osi Msye Thésée. Donk, lafason ki nou pe fer li la, nou pou konmans avek en oath. Nou, FPAC, nou'n adopte sa metod ki tou nou bann hearings, nou pou envit tou bann dimoun ki pe vin koz avek nou take an oath, e Msye Godefroy Hermitte ki fer take the oath, e byensir baze lo larelizyon, i annan, nou konnen diferan larelizyon, i annan diferan fason fer oath, e alors, mon ava envit Msye Hermitte pour administer the oath, an respektan diferan larelizyon ki dimoun i kapab annan. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye i ed nou. E ki Bondye i ed nou. Mersi. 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 Alors, PS Payet, ou konn byen nou komite FPAC, i annan de manm ki pa ankor arive, Onorab Ferrari avek Onorab Pillay, e tou bann lezot manm i la. E parey nou prosedir, nou pou demann dimoun ki'n diriz the line of questioning, se Onorab Afif, e alors mon pou demann Onorab Afif pour konmanse, so that nou ava bouze. Onorab Afif. Mersi, Msye Chairman. Bonzour tou bann Onorab. Bonzour, Msye Payet, Msye Thésée, tou dimoun alekout. Msye Payet, mon pou konmans mon premye kestyon baze lo soumisyon ki Minister Finans ti fer an se ki konsern sa revolving account ki ganny administre atraver Minister Finans. Eski ou kapab dir nou, premyerman, si avan 2015, zot ti annan okenn revolving account anba non national security. Si sakenn sa va. Yes. Okay. Thank you. Mersi Onorab e mersi Mr Chair. E bonzour tou manm Onorab e tou dimoun ki alekout. Lo kote revolving account, sa ki nou annan a nou dispozisyon, se zis pour FIU, se zis sa National Security Account ki ti ouver an 2015. Sa ki nou annan lo nou rikord. So nou napa ankor avan sa lo nou rikord. Dan rapor Oditer Zeneral 2014 ek 2015, in fer referans avek sa ki zot apel suspense account, ki mon panse i en pe parey en revolving account. Eski ou kapab eksplik nou ki rasyonal zot annan pour kapab ouver sa ki zot apel sa revolving account? Lekel ki'n fer sa ka, konmsi in fer sa demann devan zot, e ki rezon ki ti ganny servi pour servi sa? Mersi, Onorab. Zis pour azoute ki letan sa ti vin devan nou, sa case revolving account ti devan nou, nou ti advise sa letan Minister Laporte. Nou ti advise Minister Laporte ki nou as teknisyen, nou vwar ki as per our Public Finance Management Act, napa provizyon. Pour nou, nou ti rekomande ki tou larzan i vin dan Consolidated Fund, e si par egzanp i annan depans adisyonnel ki sa entity i anvi fer, i vin properly dan Bidze. Sepandan, nou annan, as per the provision of the Act, Public Finance Management Act, ou kapab ouver en lot kont avek permisyon Minister Finans. E sa ou bezwen fer li, larzan i bezwen antre dan Bidze, e i sorti dan Bidze dan sa kont. Savedir reveni i antre, nou bezwen rikord li. Once ki reveni i antre, si en minister ouswa entity i anvi ouver en kont pour specific purpose, i bezwen donn nou permisyon e sa i kapab ouver e baze lo nou evalyasyon. Me sepandan, akoz ti annan en provizyon anba en, mon krwar it was FIU, lalwa FIU, ti annan en provizyon ki ti donn Prezidan sa permisyon. E an diskisyon, mon krwar Msye Declan Barbe ti diskit sa avek Attorney General, avek Prezidan. E zot ti vwar sa ki sa bout provizyon anba lalwa i supersede sa provizyon anba Public Finance Management Act. E once ki zot ti vwar sa, e dokiman ti vini to our minister at that time, pour nou ouver en kont revolving account at Central Bank. Eski ou annan, ou kapab donn nou detay ki seksyon anba Anti-Money Laundering Act ki li i fer provizyon pour public, pour open operations of FIU? Eski ou kapab donn nou ki seksyon ki permet Prezidan donn zot permisyon pour supersede Public Finance Act? Yes. Aktyelman la, Mr Chair, mon napa sa seksyon, me selman mon kapab vwar bann dokiman ki ti ganny correspond at that time avek FIU, avek Minister Finans. Nou kapab provide zot sa osi. OK. Savedir ou pe konfirm avek nou pour dir okenn larzan ki antre dan sa kont revolving account e okenn larzan ki sorti dan sa kont, i pa okenn larzan ki ganny reflekte dan Bidze Nasyonal. Wi, sa mon konfirmen. Savedir okenn larzan ki pe ganny depanse, se larzan ki pa'n ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Se efektivman en trou dan sistenm kot larzan i kapab ganny antre e larzan i kapab ganny depanse san okenn kontrol, apard sa bann dimoun ki siny lo la. Apard ki sa bann dimoun. OK. Si ou kapab dir ek nou, ti annan en balans 5.2 milyon dolar ki antre dan sa trou, parey nou apel li, an 2015, ki labaz sa 5.2 milyon dolar ki ti antre dan sa kont, ki rasyonal ki ou ti ganny eksplike ki sa larzan i ete, e zis donn nou en pe detay lo la. Mersi. Mersi, Mr Chair, mersi Onorab. Parey ou konnen ki FIU, dan son bann lenvestigasyon, i ti ganny larzan. E zis pour Lasanble ouswa bann dimoun ki pe ekoute, 2011 ziska 2017, 2017 i pa ankor en audited, zot in kolekte zot apepre 383.4 milyon roupi. E sa tou larzan ti al dan Consolidated Fund. Apard ki sa adisyonnelman, ti annan sa 5.2 milyon dolar, sa i pa ganny enkli ladan e sa pa ti ganny mete dan Consolidated Fund. So, FIU li, i fer son bann investigation. Once ki in blok larzan e as per son bann prosedir ki egziste, i advise nou ki i annan transfer pou ganny fer. So, natirelman li, i fini konnen ki i annan 1401, the general account avek CBS, i bezwen transfer tou ladan. Me sepandan, letan an Septanm 2014, letan nou ti pe fer negosyasyon avek IMF pour nou konklir nou final forecast for Bidze, nou ti vwar ki ti annan larzan ki ti, sa 5.2 milyon ti pe vini. So pour nou, an menm ki nou ti advise zot ki nou ti konmans dan nou negosyasyon avek IMF, nou ti pe kont li konman reveni gouvernman ki'n antre. Me sepandan, apre bann diskisyon, nou ti bezwen retir li konman reveni e exclude li dan nou detay. So, alors, tou larzan FIU li, sepandan, bann lezot koleksyon ti al through nou normal budget process. E i ti annan en line dan Bidze ki ti mete FIU fees and fines collection. So it was more or less bann fines ki kolekte as per son bann lalwa ki egziste. Sa ki nou ti ganny dir. OK, so ler sa 5.2 milyon dolar, anefe, ler zot ti fer, zot ti donn laprouvasyon pandan sa revolving account, apard lefe ki zot ti'n ganny direktiv pour ouver sa kont, zot pa konnen ki rezon i ti bezwen reste an deor kont gouvernman. Zot pa konnen zot. Non. Advice ki zot ti dir nou, sa menm ki nou ti re-advise, advice ki zot ti advise nou, se i annan bann urgency depans ki zot kapab fer evantyelman baze lo zot travay. E nou, nou ti advise zot ki i annan provizyon dan Bidze. I annan provizyon contingency ki egziste, si i annan bann emergency ki ou bezwen fer, ouswa si nou vwar ki because of travay pour pei, nou kapab ale fer supplementary. Ouswa par egzanp, si i annan bann lekipman, nou kapab ale. Me sepandan zot ti pe advise for security reason, zot bezwen met li dan sa special account pour zot kapab servi. Savedir ou pe dir nou, efektivman, Finans pa'n trouv li neseser pour operate sa, parski tou sa bann rezon ki zot in donnen pour ou bezwen en revolving account, ou ti kapab trouv solisyon, si lo baz lizans, ou ti kapab trouv fason pour fer peyman vitman, apre rikord li korekteman, dapre prosedir. Si ou kapab dir nou, ale. Savedir ou konfirmen? Wi, definitivman, akoz i annan bann provizyon ki egziste ozordi, depi ler nou konmans fer reform. Anything for security, nou kapab allow for supplementary, e apre come back to National Assembly for supplementary budget. OK. Msye Payet, zis de trwa kestyon ankor. Apard sa bann peyman ki'n ganny fer atraver sa ki nou apel sa revolving account, savedir ou pa konn nanryen kwa ki zot in peye anba la, apard detay ki zot in donnen. Yes. Ti annan lezot peyman ki'n ganny fer direkteman par Minister Finans, ki sa mon prezimen zot in servi larzan Bidze, kot zot in pey lakonpannyen Barclays Bank, well, en kont ki ganny administre atraver Barclays Bank, e plizyer lezot lakonpannyen aletranze, zot in pey plizyer sonm. E anefe, total peyman ki'n ganny fer i 217 milyon roupi an ero, an dolar e an pound sterling. I kler pour dir withholding tax dan sa bann ka pa'n ganny dedwir par sa bann lorganizasyon ki'n fer sa bann peyman, ki prensipalman FIU avek NDA. Ki Minister Finans pe fer pour rekiper sa larzan avek sa de lorganizasyon? Mersi, Mr Chair, mersi Onorab. Nou pe travay konzwentman avek SRC, akoz nou anvi ki SRC i fer en full assessment of si i annan tax pour peye, ki kantite i dwa. So, once ki SRC fini son investigation, nou, nou pare pour travay avek FSA, avek bann lezot lazans gouvernman, avek Attorney General, pour fer sir ki okenn taks ki bezwen ganny, ki'n sipoze ganny peye, nou bezwen recover sa larzan. OK. Si ou ti kapab donn nou en pe detay, parski dan sa revolving account, nou'n vwar plizyer peyman ki'n ganny fer depi 2015 ziska 2016, enkli bann gro sonm an cash, ki mon prezimen sa i dan form lamonnen, 100,000 dolar cash ki'n al kot biro Prezidan, 222,000 cash ankor direkteman kot biro Prezidan, le 25 Zilyet 2016 avek, well, annefe, sa toulede le 25 Zilyet 2016. Ki prosedir Minister Finans in fer pour permet sa withdrawal 100,000 dolar cash e 222,000 dolar cash? E ki mannyer ti arive sa? Zot ti tir li an lamonnen, met dan en lanvlop, al anmenn State House, ki mannyer in marse sa? Pour nou, Mr Chair, nou pou napa detay lo sa bann prosedir, akoz si par egzanp i en kont ki ti pe ganny administer direkteman anba Trezor, definitivman nou annan nou bann prosedir ki nou follow. E usually, pour nou, avek travay ki nou fer avek Labank Santral, nou pa allow tou transfer ganny fer dan bank account, e eksepte par anba 20,000 roupi, i kapab allowed en cash tranzaksyon. So, pour nou, si sa ti pe pas par Trezor direkteman, sa prosedir ki ti pe ganny follow. Sepandan, akoz i ti annan three signatories of the account, tou bann detay i avek sa bann signatories e Minister Finans zanmen in ganny kopi bann dokiman. E tou bann bank statement in al direk kot bann signatories of the account. So, Msye Payet, eski ou pe dir avek nou ki, konmsi, klersi sa pour mwan, ki anba bann regilasyon, anba zot bann prensip, i pa sipoze annan en cash withdrawal of plis ki 20,000 roupi. Se sa ki ou pe dir nou? I kapab arive dan en case eksepsyonnel. Si par egzanp nou vwar ki, I don't know, par egzanp ledikasyon, ler bann peyman saler ki zot bezwen dan lanmen, bann allowance. I annan bann case ki nou allowed, be selman tousala i pas par Trezor. So nou vwar en pe sa bann tranzaksyon e nou donn permisyon pour allow sa bann exceptional cases. Me sepandan, par egzanp, i kapab arive, i annan bann kont ki ganny ouver bann lezot labank. So sa i ant sa labank avek sa signatories, ouswa par egzanp, dan sa sirkonstans, i ant Labank Santral avek the signatories, pour li regarde e fer sir, par egzanp, zot konnen, tou bann prosedir pe ganny follow as per son prosedir ki, par egzanp, Labank Santral i mete. OK, so, ou pa okouran si Labank Santral li, i annan sa pouvwar pour li fer, pour li permet sa bann gro sonm, par egzanp, 100,000 dolar, 200,000, 220,000 dolar pour cash, pour ale. Ou pa konnen si. Non, sa, direk kekfwa Labank Santral i kapab donn en pe plis detay. OK, thank you. Msye Payet, etan ki ou'n dir nou pour dir ler zot ti ouver sa kont, zot ti fer en ka konmkwa sa bann peyman i bezwen ganny fer lo en baz dirzans, ti annan, sa ti rezon prensipal e ti pour national security. E etan ki ou'n donn nou kont pli tar, ki ou'n vwar tou bann peyman ki'n ganny fer anba la, par egzanp, 443,000 dolar pour Chinel International, ki mon krwar ti detrwa pick-up, Abhay Valabhji, 33,000 dolar pour serten transpor, Kim Koon, Itech, bann lakonpannyen, bann pti pti peyman ordiner. I annan serten bann ordiner ki'n ganny fer pour aste computer, pour aste pick-up, pour aste veikil, transfer kot SPDF, ki apre ou pa konnen ki zot fer avek, parski i al dan zot kont. E sa zafer dirzans nepli en rezon. Parski tou sa ki'n ganny fer anba la, si ou regard li, i pa paret bann keksoz dirzans. Ki zot in fer, etan ki zot in vwar sa sitiasyon, pour dir avek zot, be rezon ki ou'n donn nou, nou pa vwar ki mannyer sa bann keksoz ti keksoz dirzans. Akoz tou sa ki ou peye apre, i vin en pe letan apre. Alor sa ti kapab pas normal anba Consolidated Funds, anba Bidze. Eski zot ti fer sa largiman pour demande, be akoz zot pe servi sa larzan ki pa pe ganny antre dan kont gouvernman? Mr Chair, zis pour enform komite ki once ki nou'n allow the opening of the account, nou pa'n zanmen ganny kopi any statement akoz the signatories of the account ki ganny kopi on the statement. So, nou konman Minister Finans, kekfwa si nou ti'n ganny kopi on a yearly basis, par egzanp, nou ti kapab met li properly dan FARS audited accounts, ki nou ti kapab, letan nou ti pe soumet nou kont avek Oditer Zeneral, nou ti kapab met li sa bann detay depans avek reveni ki ti'n antre. E nou ti kapab kekfwa rezwenn avek, kekfwa, par egzanp, avek FIU, pour revwar sirkonstans sa kont ki ti ganny ouver. Me at that time, nou pa'n zanmen ganny kopi, ziska ler ki investigation in start, ki nou'n demann Labank Santral en kopi pour nou kapab fer en pe rekonsilyasyon ant reveni avek depans ki'n kolekte. So, Msye Payet, sa ki efektivman ou pe dir nou, se Labank, Minister Finans, letan i permet louvertir en revolving account, apre sa, li donn permisyon, ensidswit, pour konmans sa account, e apre sa, li, i napa okenn konesans lo ki bann tranzaksyon ki pe pase anba la. Se sa ki ou pe dir nou? Mersi, Mr Chair. Pour larestan, tou bann kont ki egziste ozordi, par egzanp, dan bann Labank Santral ouswa dan bann lezot commercial bank, on a quarterly basis, zot bezwen soumet zot bank reconciliation. Sa i egziste ozordi, as per nou regilasyon avek accounting manual. Zot bezwen soumet, e sa i ganny soumet kot Trezor. Apartir ki letan ki sa in konmanse? 2016, nou kapab ganny kopi sa sirkiler ki ti ganny issue avek bann entities. Sepandan, sa because nou ti ganny dir it was a security natir, sanmenm sa ki zot pa ti pe soumet okenn lenformasyon kot Trezor because of the security nature. Me selman parey, letan zot in vwar ki i annan pour nou, kekfwa nou pa'n war li, letan nou'n rekonsilye, letan nou ti pe fer sa exercise, nou pa ti pe war li kekfwa i ti annan sa natir sekirite akoz mon krwar on a day-to-day basis, at Minister Finans, nou deal avek bokou bann keksoz en pe sansib ki staff osi, mon krwar, zot konnen once ki nou pe deal avek keksoz sansib e nou pe deal avek keksoz lapey travayer gouvernman dan Sesel. So, tousala i bann keksoz sansib. Pour nou, nou vwar ki ti napa okenn rezon kekfwa, ou kapab kekfwa pa ti pe soumet li direkteman avek tou staff, me kekfwa ti ava annan de trwa staff ki ti a ganny kopi. Avan letan nou ti'n kapab advise. E ou dakor avek mwan ki pou dir, letan ozordi, letan ou pe regard sa bann kont, larzan ki al kot larme pour aste transpor, tousala se bann keksoz ki anba Bidze, ti'n devret pas anba Bidze. OK? E ki, sorry, mon pa anvi met parol dan ou labous, me ki petet ankor enn fwa, ou ava konpran mwan letan mon ava dir ki sa i paret en labi, en prosedir ki pa'n ganny fer dan lafason ki ti devret. Mr Chair, mon krwar ki en keksoz ki nou, sanmenm ki nou ti met nou lipye ater, nou ti fer sir ki nou ti met nou bann dokiman via email, nou ti advise ki nou pa war li neseser pour ouver sa kont, ki reveni vini, apre depans i ganny depanse dan Bidze through the normal budget process. Akoz en keksoz ki nou, once ki par egzanp, en minister ouswa entity i anvi ouver en revolving account, ouswa i anvi ouver en commercial bank account, nou assess li, nou fer sir ki si annan avenir ki sa larzan ki zot pe kolekte, nou met li byen anba consolidated fund e nou met son depans gradually. E sa en keksoz ki nou dekouraze avek bann minister pour fer, e sa advice ki nou ti donnen a bann leta. OK. OK. Non. Msye Payet, si ou kapab dir nou, dan sa bann tranzaksyon, e mon a nonm ou detrwa ki ou'n kopi kot nou, le 11 Desanm 2015, 65 000 ero cash kot biro Prezidan. E ou a rapel dan sa lepok, ti en peryod kot ti annan aktivite, levennman politik, ti annan eleksyon dan sa letan, le 11 Desanm 2015, 65 000 ero cash ki ganny anmennen kot biro Prezidan. Anba Public Finance Act, okenn larzan ki ganny resevwar par biro Prezidan, i bezwen ganny accounted for. La nou'n fini sorti dan revolving account, akoz la i pe resevwar kot son biro. Eski zot in anpli en revenue code voucher pour reflekte ki zot in resevwar reveni dan sa lepok? Non, nou pa'n war okenn dokiman, Mr Chair. Lo la. Savedir biro Prezidan in resevwar larzan, me pa'n ganny accounted for. Wi. E pareyman pour le 25 Zilyet, ki ankor ti zis en peryod politik, ti zis avan eleksyon Lasanble Nasyonal, ankor en sonm 100 000 dolar cash kot biro Prezidan e 222 000 dolar cash, plis ki 3 milyon roupi, plis ki 1.5 milyon roupi, i fer 4.5 milyon roupi apepre, ki'n ganny transfer kot biro Prezidan e ankor napa okenn rikord dan Revenue Code Minister Finans pour reflekte cash resevwar par biro Prezidan dan sa bann lepok. Answit, ti annan detrwa par NDA ki osi in resevwar larzan. Eski ou kapab konfirm avek nou ki parey biro Prezidan, NDA pa'n zanmen rikord reveni ki'n antre kot zot, ki'n ganny transfer sorti dan sa revolving account? Le 2 Novanm 2016, ti annan 211 000 dolar ki ti transfer kot NDA. Alor, zot napa okenn rikord ki sa bann lorganizasyon in resevwar larzan. Mersi, Mr Chair. Pour bann ki cash, nou napa okenn lenformasyon lo la. Me sepandan, NDA, letan nou'n war dokiman, ti transfer direk anba Trezor. So, parey zot konnen, NDA operate lo Trezor pandan sa bann letan. E SPDF osi, i annan ki ti lo Trezor e i annan ki ti met direk dan son kont Nouvobanq sa bann letan, e la ki zot in vin fully via Treasury. So, pour NDA, nou'n kapab trace en pe. Nou pe finalize de rapor ki nou pou submit avek zot, NDA avek SPDF, tou bann transfer akoz ti annan zot bann kod ki'n ganny transfer ladan. So, larzan in sorti dan revolving account, in ganny transfer via Trezor dan sa code of expenditure. E apre NDA in depanse. So, indirectly, sa in ganny accountable for pour NDA avek SPDF. Me sepandan la ki nou pe fer, nou pe vwar pour ki sa larzan in ganny depanse, si in aste asset, the same thing avek SPDF ki nou pe fer. Ok, sa nou pou soumet en rapor avek. Konfirmen pour biro Prezidan, napa okenn revenue. Napa dokiman. Petet lo sa pwen, mon ava profite pour mon dir avek piblik, swivan larepons, ki se pour sa rezon ki sa lenvestigasyon pe kontinyen pran letan. Parski i annan en kantite lapat ki al partou. I mean, Minister Finans i ankor pe fer, i ankor pe resevwar lenformasyon, i ankor pe fer travay. SRC i ankor pe fer, e ki nou, nou kapab zis al lavites ki tou sa bann keksoz i vin devan. Mon krwar i vreman enportan pour tou dimoun sezi, parski nou ganny kestyonnen, be tou sa letan zot ankor lo sa size, pa ankor ler pour fini, zot osi tou zot konplis, tou sa la dimoun i dir. Me la ki ou'n mansyonnen ki pour dir, zot ankor pe balans keksoz ki, mon espere ki piblik i konpran sa latas difisil ki nou'n anbarke lo la. Onorab Afif. Eski ou annan okenn plis lenformasyon, par egzanp, le 2 Septanm 2015, ti pey Msye Charles Bastienne 34 850 dolar? Eski ou annan okenn lenformasyon kwa sa, akoz eski li ek sekirite? Sa osi ti le 2 Septanm 2015. Eski en baz lizans, eski apre ki ou'n donn nou sa rapor, ou'n nobou al pli lwen pour sey trouve akoz? Mersi, Mr Chair. Lo kote Msye Bastienne, akoz nou osi letan nou'n vwar sa, nou'n vwar i en pe alarming. E nou'n demann kestyon e nou'n investigate, i son vehicle. So, NDEA ouswa FIU ti purchase son vehicle from li. So, me sepandan ki nou pe rode se, through the investigation ki nou team audit pe fer, bann anrezistreman sa vehicle e kote sa vehicle i ete ozordi. E en transpor 34 000 dolar. En transpor 34 000 dolar, i en gro transpor. Eski okenn manm la i annan en lendikasyon ozordi lo market, konmsi en transpor 34 000 dolar, ki kalite veikil ki nou pe koz lo la, en? Mon krwar en Jeep. En Jeep? Anyway. Yeah. OK. Ale, Onorab Afif. Non, mon krwar mon'n... Eski i annan okenn rezon spesyal akoz zot ti zistifye ki Madanm Bastienne ek en minis, Jean-Paul Adam, ki ti bezwen sinyen lo sa bann kont? E eski i normal pour okenn minis pour sinyen lo okenn kont gouvernman? Normalman, sa i en practice ki nou dekouraze. Akoz accounting officer normalman i bann PSs, ouswa en DG. So sa i en practice, en pratik ki nou mete. Me pour sa natir sekirite ki zot ti advise ki zot pe met sa bann dimoun pour sinyen lo sa bann kont. Pour natir sekirite. E ozordi, dan ou konesans, i annan okenn kont ki okenn minis i en sinyatir lo la? Pa dan gouvernman, kekfwa si i egziste, par egzanp, mon konnen, i annan bann minis ki sit lo SeyCCAT board, SeyCCAT, which is an independent entity, avek bann private sector from overseas, kekfwa sa i kapab. Me selman vi ki it's not a budget dependent entities, i en pe commercial, kekfwa. Me sepandan, tou bann ki pas lo bidze, non. Napa. OK, OK. Msye Payet, apard sa revolving account ki FIU ti annan, eski ou annan okenn konesans lezot kont dan okenn labank ki lo non FIU? Non, zot dir non. Akoz nou letan nou ti find out, nou ti advise FIU pour advise nou tou bann kont ki zot annan. E management FIU ti advise ki nou ti, zot i annan sa revolving account. E zot ti advise the prosedir ki zot follow, napa lezot kont ki ouver, zot usually block sa larzan. Par egzanp, si zot in sezi, zot block sa larzan dan respective account. Apre, once ki zot in fer zot bann prosedir legal, la apre i ganny soumet. So, pour nou, actually, nou napa okenn lenformasyon bann lezot kont ki ouver. Mon konnen letan nou ti pe ekout FPAC, nou ti tande ki i annan en kont, mon krwar, Nouvobanq. E mwan osi, mon letan mon'n tann sa, mon'n dir, bet, nou'n fek find out avek management ki napa, eski kekfwa zot pa'n donn nou sa lenformasyon, me ziska prezan nou pa'n ganny okenn lenformasyon ki annan lezot kont ki ouver. E nou pa'n donn okenn permisyon. Napa record ki nou'n donn permisyon pour ouver okenn kont. Zot pa'n donn okenn permisyon pour ouver okenn lezot kont. Be, mon kapab dir avek ou, zis ki son detay kont la, i pa avek mwan, kekfwa Onorab Afif i ava trouve. Ki, ofet, FIU ti annan en lot kont ki zot ti pe operate, Nouvobanq, e se dan sa kont ki letan zot ti sezi larzan e zot ti trouv Msye Hans Hackl koupab e ki ti bezwen peye, dan zizman, i ti mete spesifikman ki pou dir ti sipoze annan en serten sonm ki pou pey dan sa kont Nouvobanq. So, alor, ou pe dir avek nou ki si i annan sa kont, si ti annan sa kont Nouvobanq, ki zot lo kote finans, zot pa'n ganny okenn lenformasyon pour ki zot donn permisyon pour ouver sa kont. OK. OK. Onorab De Commarmond. Mersi, Msye Chair. Bonzour tou dimoun. Msye Chair, mon ti anvi zis petet ki PS i donn nou detay. Konmsi sa kont ki nou pe koze la, lekel ki vreman ti sinyen lo la, i annan, nou tann non minis, Msye Sagan, kwa. Apre lekel, eski en sinyatir, mon panse, sa, si ou ti kapab dir nou. Epi mon al lo lot kestyon. Lot, si ou demann lot kestyon an menm tan. Savedir ki sa kont osi, zanmen in ganny okenn oversight in fer lo la, okenn kontrol, okenn odit, nanryen, konmsi zot ti konnen zot Minister Finans i annan sa kont. E nanryen pa'n ganny fer lo la, konmsi par egzanp, si i annan serten depans ki'n ganny fer, parey pe dir, pour sekirite, admeton, sekirite. E zot, apre, zot in al gete vreman, si ti pou aste keksoz sekirite, zot in al petet gete pour dir, vwala, transpor, nou war kat, senk, sis transpor, nou war, sepa, de radyo, nou war, sepa, whatever, sa bann keksoz ki'n ganny aste, eski i annan en check ki'n ganny fer pour dir wi, wi. Kan nou pa'n war dan detay, me selman wi, wi, nou'n war en serten keksoz la ki'n ganny aste, konmsi ki annan serten oversight, serten kontrol la. E an menm tan, petet ti bon osi dir nou, eski zot kot Minister Finans, sa letan i ti normal sa bann keksoz, ki mannyer zot in santi konmsi, e fek war sa bann keksoz pe ganny fer, eski ler zot war ti normal, ok. E si pa normal, zot war pour dir, pa konmsi i al an deor, eski zot in fer sorti somewhere, avek minis, avek, mon pa konnen lezot board ki zot annan, si Central Bank i dir ou ki annan keksoz la, ouswa avek Biro Oditer Zeneral, ouswa avek Attorney General, dir zot, nou pe obzerv keksoz, nou pa satisfe, nou pa kontan, nou pa isi, nou pa laba, or ti ok sa letan, the practice was like that then, e in koumsa, ler ou'n vin zwenn ou osi, eski konmsi, ou rakont nou en pe rasyonel akoz sa bann keksoz koumsa in ganny fer, in ganny aksepte, e pli tar ou'n dir en serten keksoz in arete, par egzanp, sa bann, serten bann kont, ou mazorite bann kont in ganny fermen. So, donn nou en pti pe plis detay lo la pour mon war ki mannyer serten oversight vreman ti ganny fer, ouswa ti pa ti ganny fer ditou. Eski dan lezot landrwa, lezot lazans gouvernman osi ti parey, ouswa zis la akoz anba sa bout lalwa ki ou dir, i annan permisyon pour fer sa kont, apre personn pa sa. Ok. E pour ouver sa kont, konmsi zis anba lalwa. Ou pa oule i reponn sa bout avan, apre ou ava reponn. Ok. Parski i annan bokou la. Mersi, Msye Chair, mersi, Manm Onorab. Le 16 Oktob 2014 ziska le 31 Mars 2015, ti annan Madanm Lise Bastienne, Mr Pierre Laporte e Mr Declan Barbet as signatories. Le 1er Avril 2015 ziska le 13 Out 2017, ti annan Madanm Lise Bastienne, Mr Jean-Paul Adam avek Mr Declan Barbet, signatories of the account. E sepandan, le 14 Avril 2015 ziska le 21 Oktob, sorry, ti annan en letan ki sa kont, menm si sa bann signatories ti la, dapre record, i pa ti annan mouvman, tranzaksyon ki ti pase, menm si sa bann signatories ti ankor la. So once ki nou'n donn signatories, zot in advise nou the signatories as per the prosedir, ki arive, Labank Santral li ki pou fer, i pou soumet. Who advise you? The signatories, Labank Santral, akoz nou, nou'n donn permisyon pour ouver kont ek Labank Santral. So, Labank Santral i advise nou ki nou ouver sa kont, akoz once ki permisyon i vini from Office of the President, i ti dir nou lekel bann signatories ki pou lo sa kont. In vin kot nou, nou soumet sa soumisyon avek Labank Santral pour ouver sa kont. E Labank Santral i fer sir bann prosedir, son signatories in fer, e i advise Minister Finans ki in ouver sa kont avek Labank Santral, e la, bann nou signatories ki ou'n dir, e i anvoy en kopi kot lofis Prezidan, ki zot fer bann prosedir pour zot konmans operate dan sa kont. So, alors, tou bann statement on a monthly basis, i ganny soumet kot bann signatories. So, Minister Finans li, akoz menm si kekfwa Minister signatories, nou pa ti ganny kopi bann dokiman. Eski Labank Santral ganny kopi? Who was, Labank Santral who was the governor then? At 2015, Miss Abel. Yes. So, li pou soumet avek, e ki zot in advise nou, tou bann monthly statement avek remittance advice. Remittance advice i once ki ou peye. Par egzanp, ozordi mon pey demen Thésée, mon ganny advice pour dir mwan zot in pey demen Thésée lo sa kont. Ou kite pour record, once ki ou pe fer rekonsilyasyon. So, tousala ti pe ganny soumet direkteman kot Sekreter Zeneral at that time, ki ti Madanm Bastienne. Me sepandan, si ti annan any queries lo sa kont, zot ti refer li kot Msye Declan Barbet. So, sa advice ki nou'n, Savedir ni Labank Santral pa konnen ki pe pase ek sa kont, i ti napa oversight, pa ti ganny okenn. Non, Labank Santral, li pou pey dapre lenstriksyon. Akoz li, zis i parey en commercial bank. Who gave the instruction? I sa trwa signatories. Par egzanp, toultan ou bezwen annan de signatories. E par egzanp, letan nou'n soumet lenformasyon, nou'n vwar ki i annan en column ki nou'n mete lekel ki ti signatories lo sak depans ki'n ganny fer. So, sak depans usually, zot soumet en dokiman kot Labank Santral. Me usually, par egzanp, la, mon konnen Labank Santral, i vi avek bann prosedir money laundering, bann keksoz koumsa, zot met en pe plis kontrol, ki zot pe demann ou en pe bann dokiman, ki fale ki la dimoun ki pe peye. La bann prosedir. Savedir ou pe dir mwan sa bann kestyon mon pe demande, ti pli bon demann ek Labank Santral. I annan, i pou kapab. Me selman, sepandan, sa lot kestyon ki ou'n demande, par egzanp, kekfwa Minister Finans, akoz kekfwa pa'n fer, si par egzanp nou'n vwar ki ti annan alarming at that time, me akoz nou pa'n ganny kopi dokiman, nou pa pou kapab reponn sa kestyon. Me sepandan, si nou ti ganny kopi kekfwa, nou ti pe fer rekonsilyasyon, nou ti kapab alert the minister ouswa lezot ofisye gouvernman. E nou pa'n ganny sans ni pour war osi, par egzanp, dir, pas in aste transpor, in aste, se pa radyo, se pa lekel. Nou pa'n ganny sans pour war vreman si. I pa'n pas kot nou. Wi, nou pa'n war. Menm pour sa bann cash, ensidswit, akoz nou aprann kekfwa i annan keksoz ki'n ganny aste, zot pa pou okouran. Non. Be, Msye Payet, sa zafer loto Minis Bastienne, FIU, i en departman gouvernman. Letan i fer sa bann kalite demars, i bezwen pas atraver public, i bezwen lans en tender pour li nobou aste sa bann veikil, espesyalman avek en prive. Eski, espesyalman 450 000. Eski ti annan, eski dan ou konesans ti annan okenn prosedir procurement ki ti ganny fer, oubyen eski sa kont finalman ti pe ganny run konman en kont prive, ki mon anvi aste en loto, mon desann, mon aste mon loto, mon pa bezwen al demann personn permisyon, napa, ensidswit, ki ou Lenformasyon ki nou'n gannyen, nou pa'n vwar bann dokiman procurement ki'n ganny follow. So, nou napa dokiman from procurement oversight. Par egzanp, sa bann depans, letan nou'n fer nou investigation, nou pa'n vwar any procurement. E an prensip, si napa dokiman, i pou en pratik finansyel ki pa an ord. Yes, pa an ord. Onorab De Commarmond, apre Onorab. Zis pour paret mwan, pli boner dan bann interview ki nou'n fer, bann kestyon, i paret mwan, Chair, ki i annan en dimoun, mon pa pe rapel egzakteman lekel, i annan en dimoun, mon krwar, ki'n eksplik nou, ki fer mansyon sa issue transpor, ki mon krwar letan Minis Bastienne ti vin minis, ki, mon krwar, I stand to be corrected, byensir, me selman ki son transpor, akoz mon krwar letan vin minis, ganny transpor ofisyel, e li, mon krwar, in vann son transpor, e zot ti bezwen, i paret en keksoz dan direksyon. Konpare sa ki pe ganny dir, savedir la, pou napa tender, oubyen. Non, bezwen. Eski koumsa, mon pa konnen konbyen, paret mwan. Kekfwa nou napa ase sa lenformasyon, me sepandan, ou ti'n bezwen fer prosedir tender, direct bidding or something. Konmsi ou ti bezwen demann permisyon. Any tranzaksyon ki zot pe fer, zot ti bezwen demann, fer, par egzanp, si ti annan natir sekirite dan en tranzaksyon ki zot ti pe rode, zot ti bezwen soumet. Me si, par egzanp, zot ti pe aste, zot ti pe donn li en transpor, par egzanp, si zot ti pou fer li servi son menm vehicle, zot ti bezwen fer sa prosedir pour demann. Me selman nou napa lenformasyon si ti son vehicle ouswa sa vehicle i kot FIU, sa nou napa lenformasyon dan, akoz lenformasyon ki nou'n gannyen avek bann dokiman ki nou'n soumet, nou'n vwar zis en dokiman sorti kot the bann signatories in soumet kot Labank Santral. Nou pa'n ganny, par egzanp, dokiman invoice, ouswa dokiman ki'n mete kekfwa. Sa nou napa file kot Minister Finans, sa bann letan vi ki tou file ti pas kot bann signatories of the account. So, kekfwa Msye Barbe ouswa Madanm Bastienne, kekfwa zot ti pou annan bann dokiman. Onorab Mondon. Mersi, Msye Chairman. Msye Chairman, mon baze lo larepons ki PS Payet in donn nou, mon remet sa zafer, se par lefe ki ti nou ki li ti advise, ti konsernen avek sa kont ki ti pe ganny ouver. E akoz i pa'n war li neseser pour enform Oditer Zeneral, akoz dan rapor Oditer Zeneral, ler in fer sa special audit, i pa ti konnen ti annan sa kont. Zot kot Finans zot ti konnen i annan sa kont, akoz zot pa'n war li neseser, par lefe ki ou en accounting officer, ou responsab pour larzan pei, ou pa'n war li neseser pour enform Oditer Zeneral ki annan sa kont, e sirtou par lefe ki ou'n dir ki ou konsernen, ou ti konsernen, e ou ti war pour dir pa ti en practice normal, e pour ouver sa kont. Dezyenmman, mon anvi demann menm kestyon, menm laliny, nou war bann tranzaksyon ki lo sa kont, ki pour mwan, ler mon gete, i parey en kont prive, akoz bann tranzaksyon, zot pa konnen kot Finans ki'n pase lo la, ki'n al kot President's Office. Eski gouvernman i met en lot sonm larzan pour President's Office, lofis Prezidan, pour tranzaksyon, konmsi, eski i annan en lot sonm larzan ki zot mete pour lofis Prezidan, pour son bann tranzaksyon, parey ou dir kekfwa i bezwen larzan pour fer keksoz irzan? Eski i annan en lot sonm larzan, apard ki sa enn ki nou konnen i ti pe operate lo la? E zis dernyerman, par lefe ki dir nou, nou'n konmans, SRC konmans full investigation lo bann tax ki pa ganny peye, si ti kapab donn nou en pe pli presizeman kan ou ti fer korespondans avek SRC, kan zot sipoze konmans sa investigation. Mersi. Mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Prosedir ki nou ti fer letan, kekfwa rasyonal, kekfwa akoz nou pa'n advise Oditer Zeneral. Lenformasyon, dokiman ki nou ti gannyen through email, nou ti ganny dir ki advice from the, sa clause ki annan anba AML, FIU, ki oversee FIU, i supersede Public Finance Management Act. So, sa provizyon si zot annan drwa pour kouver. So, pour nou, letan zot in advise nou sa, e zot in dir ki advice ki zot in travay avek Attorney General at that time, ki vre, nou kekfwa nou pa'n advise Auditor General ki sa kont i egziste, sa nou pa'n fer. Me nou pa'n fer li ki akoz nou vwar ki a se moman ki zot in advise, ki zot in rod advice from Attorney General pour fer sa. Sepandan, nou'n met nou konsern devan, baze lo Public Finance Management Act ki egziste. Me kekfwa sa en prosedir kekfwa nou ti'n kekfwa kapab advise Auditor General letan li ti pe fer son annual audit, sa kekfwa lo nou kote, nou pa'n fer. Secondly, ou dezyenm bout kestyon lo SRC. SRC. Nou'n konzwentman kominike avek SRC once ki, par egzanp, last year, ki nou ti, bann prosedir, akoz nou ti konnen ki SRC ti pe fer son bout prosedir pour li evalye tax, e nou ti konnen FSA osi pe fer son bout pour regarde sa bann prosedir ki'n ganny follow. Nou ti konzwentman pe kominike avek zot, menm si not through formally, me nou ti anvi konnen ki process, ki kote zot ete. Me zot in advise nou through the phone, I spoke to the Commissioner General, ki dir nou sa, it's an ongoing process, akoz parey ou konnen, letan once ki ou konmans dig lo enn, ou vwar en lot. So, definitivman, son tim pe travay konzwentman avek FSA pour fer sir ki at least once ki zot prodwir en rapor, is the full rapor, i pa zis en bout ki manke apre. Mon pe dir nou, konmsi napa nanryen ekri, apre ki nou'n konmans investigation, pour nou dir SRC, nou le ki ou travay lo sa bout tax ki pa'n ganny peye. Yes. Selman, napa nanryen ekri, selman nou konnen SRC pe fer. OK. Onorab Ferrari. Mersi, Msye Chairman, bonzour. Sa ti dir bonzour. Msye Chairman, mon ariv 5 minit an retar. So, si i annan okenn kestyon ki'n ganny reponn, please just ignore. Akoz i annan enn de klarifikasyon ki mon ti a kontan. Minis, Ou tro demann kestyon Minis dan Lasanble. Msye Chairman, mon ti a kontan demann avek PS Payet pour li konfirmen pour dir i pa konnen kote sa 5.2 milyon dolar i sorti. E ki in sey rode, me pa'n gannyen okenn repons. So, akoz i enportan, akoz mwan osi mon ti a kontan konnen kote i annan 5.2 milyon dolar ki personn pa konnen, akoz mon ava al anmase mwan osi. E sa i mon premye. Mon dezyenm kestyon, mon pa konnen si ou'n dir avek la, si ou'n dir ki, kan eski account 14122 ti ganny ouver? I enportan ganny byen son dat, silvouple. Lo bann signatories, PS, eski ou pe dir nou pour dir, ler nou koz Msye Pierre Laporte ek Msye Jean-Paul Adam, nou pe koz zot la akoz zot Minis Finans? Se sel rezon akoz zot la, se ex officio. Si, ler ou konfirm sa pour mwan, dir mwan, me eski ou'n dir plito ki normalman en accounting officer, en accounting officer i en direkter zeneral, me selman la nou napa direkter zeneral, nou annan bann CEO, Declan Barber, mon krwar ti CEO, e Madanm Bastienne ti en Secretary of State. Konmsi, sey eksplik nou ankor ki mannyer in kapab arive ki en minis avek en Secretary of State i signatory lo en kont, en kont bizar, ki personn pa konnen kot larzan i ete, i sorti. E lo sa kont, PS, Minister Finans ti konnen akoz ti donn permisyon pour ouver en kont. Me si zot ti donn permisyon pour ouver en kont, e zot ti konnen ki kont nimero 14122 ti'n ganny ouver, eski napa okenn reporting, okenn sistenm dan Minister Finans pour dir nou pa'n ganny okenn rapor lo kont gouvernman 14122, alors nou bezwen al demann zot? Akoz ou'n dir nou pour dir sa bann dimoun pa'n fer okenn reporting. Eski i annan en sistenm ki flag, ki annan en kont gouvernman la, me selman swa Minister Finans pa'n fer li, swa zot in fer li, selman zot pa'n ganny okenn repons. So, mon a demann sa apre, silvouple, mersi. OK. Mersi, Mister Chair, mersi, Onorab. Sa kont ti ganny ouver an Septanm, mon kapab find the exact date, baze lo korespondan, i ti ouver an Septanm 2014. Me sepandan, tranzaksyon ti konmans an Avril 2015. Msye Laporte pa'n siny nanryen. Non. OK. So, usually nou, en keksoz ki nou pa advise, se, akoz usually bann kont ki ouver, i bann kont, par egzanp, bann kont ki link avek Bidze. I link properly avek Bidze, so the accounting officer, ouswa par egzanp, i annan ki ou ganny bann grants, grants in antre, in vini, en don in sorti enternasyonal, ouswa lokal menm. So, accounting officer i konnen, this is sa larzan pour li operate. E parey ou konnen, dan Bidze, nou osi nou fer prosedir ki nou met tou bann grant dan Bidze. So, pour nou, pratik, nou pa advise ki bann minis i bann signatories. Me sepandan, nou ti ganny advise ki sa i en, son natir sekirite, sanmenm sa ki zot ti pe advise ki the minister needs to, zot pou vin en signatories lo sa kont. So, nou, once ki, par egzanp, si, par egzanp, the PS Finans ouswa Kontroler Zeneral ti en signatories, definitivman, nou ti kapab fer rekonsilyasyon, tou tranzaksyon i pou fer sir ki Oditer Zeneral i ganny kopi. Me once ki zot met sa lekar kot Minister Finans, e par egzanp, for sa natir sekirite, nou nepli annan sa oversight role lo la. So sa bann signatories, zot bezwen soumet tou zot bann lenformasyon avek Oditer Zeneral. So sa i en practice ki egziste. Ownership lo bann signatories. Signatories, zot bezwen soumet. So, mon pa konnen kekfwa si ti annan kekfwa en administrasyon ki ti pe oversight, ki ti pe fer sa rekonsilyasyon ouswa gannyen sa, nou pa okouran. Me, Msye Payet, PS, i en gro sarz sa. Si ou pe, ou annan en kont, ou pe zwe avek, dan sa bann gro sonm larzan, e ou en signatory, ou annan en minis, en sekreter d'Eta avek en CEO, ou pa report nanryen. Be i en sarz prizon sa. Anfen, mon pa konnen si prizon, me selman i vreman en keksoz. Mon pa konnen ki leskiz sa bann dimoun pou donnen pou dir zot pa'n report, akoz ou dakor avek mwan, i en gro mankman. OK. Mon bann lezot kestyon, Msye Payet. Kekfwa zis enn ki mon'n manke sa, 5.2 milyon dolar. Wi. Akoz nou tou, sa bann ki nou'n soumet avek FPAC, nou annan record, par egzanp, BKTR ki'n pase, BKTR i tranzaksyon ki'n pas Trezor, e kote sa bann larzan in sorti, par egzanp, i annan ki'n sorti Cooper Hill Investment Limited, e konbyen son ero, tou sa bann tranzaksyon pour 2011 ziska, mon krwar, 2017 ki nou'n soumet. Me sa enn, nou napa lenformasyon kote lekel sa dimoun ki sa tranzaksyon zot ti sezi. So sa enn, sa 5.2 milyon dolar nou napa. Kekfwa FIU zot pou annan, me selman tou bann ki nou lenformasyon ki'n pas Trezor, sa menm sa, sa bann latab as per the annex document ki nou'n fer FPAC ganny kopi. So, Msye Payet, mon pa anvi met parol dan ou labous, me dapre ou, ti en sonm larzan sezi sa, oubyen i osi posib ki ti en sonm larzan donnen, en kado ki'n ganny donnen, oubyen si, eski toulede i posib? Nou pou napa sa lenformasyon nou, akoz kekfwa Labank Santral ki kekfwa i kapab annan sa, konnen kote in sorti. Kekfwa direkteman Labank Santral i kapab konnen kote in sorti, kekfwa FIU osi i kapab annan sa detay. Savedir si, par egzanp, en pei etranze in pey sa larzan pour li ganny Assomption oubyen pour li ganny en lot zil, en keksoz koumsa. I kapab, Labank Santral, kekfwa i kapab konnen. Si i sorti avek en, i pou konnen, i pou konn son sours osi akoz i vin direk lo kont. Be selman usually, par egzanp, letan i vin bann don, usually nou annan en lenformasyon ki sorti kot Foreign Affairs osi. Si ti annan en don ki nou ti resevwar. OK, trwa pti kestyon, silvouple. Sey donn nou en lide bann peyman to Revenue Commission, akoz i annan trwa, kat peyman la ki dan sa kont ki al kot SRC. I bann taks lo transpor. Lo taks lo transpor, OK, so very good. Bann kont prive, si mon kapab met li koumsa, bon, oubyen bann kont banker dan bann labank prive pour bann entity gouvernman, ti sipoze arete fen 2016, mon krwar. Ou mazin son dat, akoz, The general ki nou ti pe fer, nou ti fer, par egzanp, ou konnen operate dan Treasury Single Account System depi 2009. Par egzanp, ou ti konnen, ti annan en ta entities budget dependent ki ti annan bann kont an deor, e zot ti fermen, zot ti soumet zot kont, e tou keksoz i pas Trezor. SPDF, i pa ti fermen? Zis SPDF, li ti reste Nouvobanq, me sepandan, last year, prosedir in ganny fer pour zot pas to Trezor. I annan en provizyon dan Public Finance Management Act ki allowed pour zot ouver bank account. OK? So, pour commercial bank account, i allowed. Me sepandan osi, sa i spesifik natir, si i egziste. Par egzanp, si zot pe advise nou ki i annan en grant ki nou pe resevwar, sa dimoun ki pe donn sa don pa allowed pour zot vin operate dan Treasury Single Account System. I egziste ozordi ki annan dimoun letan i donn don, i anvi kit son larzan dan la commercial bank. I egziste sa, e nou sa nou allowed, me selman zot annan en prosedir ki zot bezwen soumet, me sepandan sa bann accounting officer i annan signature. I annan bann grant in transit, par egzanp, nou konnen, nou annan, mazorite, preski tou i dan Trezor, i dan Treasury Special Account. I annan, par egzanp, EU funding, EU, par egzanp, larzan ki gannyen avek SFA, i dan special account avek CBS, me selman the signatories i nou, Minister Finans. So, mazorite bann kont ki kot, anyway, preski tou mon krwar, kont ki kot CBS, the signatories i Minister Finans. OK, so i PS, Kontroler Zeneral, avek bann teknisyen. Me sepandan, sa kont li, i ti annan bann outside signatories. OK, mon terminen. En kestyon lo sa tranzaksyon avek Msye Charles Bastienne. Eski i proper, par egzanp, Msye Ramkalawan i vin lider lopozisyon, konman i vin lider lopozisyon, i al kot Lasanble, i dir ek Lasanble aste son loto. Oubyen, par egzanp, Msye Afif la, in vin Deputy Speaker, in ganny, eski i proper sa kalite tranzaksyon, en minis ki pe vann son byen personnel avek en entity gouvernman? Mon dezyenm kestyon, Msye Chairman, mon ti a demann ou gid mwan en pti pe, akoz i annan non en madanm, selman son non pa ankor ganny mansyonnen, ki li ki'n resevwar sa larzan cash. Me selman mon pa anvi mansyonn son non la. I annan non en madanm ki li ki'n al. Wi, mon pa pou mansyonn son non, me pa neseser pou mansyonn son non, akoz in fer sa dan son kapasite konman en travayer. Wi, se sa mon kestyon. Eski i ti en anplwaye gouvernman oubyen? Mon kapab konfirmen ki pou dir sa dimoun i ti en anplwaye State House. OK. OK, sa se sa de dernyen kestyon ki mon ti annan. Mersi. Onorab Gill? Yes, pour sa revolving accounts, ler ti fermen, ti annan larzan ladan. Ki bor sa bann larzan ti ganny transfer? Non, i pa ankor fermen. I pa ankor fermen. Pa ankor fermen. Yes. E konbyen i annan pour le moman ladan? I annan apepre 2 milyon dolar, 2 milyon dolar. Signatories i Madanm Labaleine, Mr Patrick Payet, ki mwan, e Mr Kishna Labonte. Desizyon ki nou'n pran, se en special project ki NDEA pe fer. So, nou'n allow li pour fer sa special project anba sa kont. Sepandan, tou le mwan, nou fer rekonsilyasyon. Dan annual financial statement 2017, sa pou ganny reflekte depans ki NDEA in fer e reveni ki'n antre. En lot keksoz ki nou'n fer sir, se tou keksoz pe ganny depanse, in bezwen follow procurement procedures. So, zot in bezwen demann procurement, soumet avek nou e nou fer peyman. Napa bokou tranzaksyon, nou kapab find out konbyen tranzaksyon ki'n pase, be selman napa en kantite tranzaksyon ki'n pase. Me selman, pour le moman, nou annan oversight role from Minister Finans. Eski i annan okenn larzan ki Minister pe met dan sa kont, oubyen zot pe servi sa balans ki ti reste lo sa 5.2 milyon? I balans. Balans ki nou pe servi. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Bonzour. Eskiz mwan pour sa pti retar. Mr Chair, mon le go back to sa pwen ki PS fek fer la. So, prenon kont bann sitiasyon kot i annan natir sekirite, akoz mon en pti pe konsernen avek sa size natir sekirite. Ki mannyer nou tret sa size within Bidze, akoz nou konnen pour dir Sesel i annan en problenm drog, e i annan travay ki nou bann lazans i bezwen fer, e parfwa ou pa kapab, sa bann lazans i konpromi sa ki nou pe fer. E nou vwar travay ki lapolis pe fer tou resaman osi. So, kestyon ki mon le demann ou se, eski i normal pour ki nou annan serten sa, baze lo leksperyans finansyel, i normal pour nou annan sa bann kont, me selman fodre nou annan en accountability system kler ler nou ouver sa bann kont? Mersi, Mr Chair, mersi Onorab. Definitivman, mon krwar natir sekirite en pei, nou pa anvi ganny konpromi. So, nou eleman ki nou dir, i normal pour annan, me selman prosedir finansyer i bezwen ganny follow, i bezwen vin through the normal budget process. So, usually, par egzanp, si ti napa larzan, i ti kapab egziste ki, because of natir sekirite, i annan special account ki ganny ouver, kekfwa i pa direkteman, kekfwa i dan Labank Santral li menm, i bann kont spesyal zis pour sekirite, me selman, sepandan, bann prosedir finansyer, rekonsilyasyon, i ganny mete dan annual financial statement as part of the whole process. So, sa ki nou egzire ki at least sa bann prosedir finansyer i ganny follow. So, i normal pour annan en security account, e sa mon krwar dan nenport ki pei ki ou pou ale, sa i egziste. Mon dernyen pwen lo sa size, Mr Chairman. Prenon kont ki nou annan sa 2 milyon dolar dan sa kont ki tonm apepre en pti pe plis ki 24, 25. 24, 25 milyon roupi. Ki kalite mechanism for reporting i annan prezan lo sa kont pour fer sir ki sa proze i materyalize dan lafason ki i devret materyalize? Eski entern i annan bann sistenm ki'n ganny build pour fer sir ki tou bann keksoz ki pe ganny fer i abouti a en rezilta finalman pour sa proze ki ou pe koz lo la? Wi. So, par egzanp, letan nou annan sa special project, akoz Minister Finans pa tro, nou pa anvi get involved en pe lo bann sekirite, natir sekirite pei. Me selman nou get involved lo son laspe finansyer. So, par egzanp, the accounting officer, Msye Kishna, Commissioner Police, Kishna Labonte, i diskit sa direkteman avek Prezidan. So, zot agree pour sa laspe sekirite. Once ki sa in fini ganny diskite, zot soumet lenformasyon ki zot pe al depanse ladan kot nou. E once ki mwan, personnelman, mon'n agree bann prosedir ki nou'n advise, bann prosedir ki bezwen ganny follow, e sa nou'n diskite, se nou fer sir ki at least tou sa bann prosedir finansyer i ganny follow. Me direkteman son oversight role i par son accounting officer ki the Commissioner Police, baze lo sa proze ki'n ganny etabli. I kapab demen en lot lazans, pa donn non pour laspe sekirite, en lot lazans ki ganny etabli, me selman sa, zot kapab diskit direkteman avek Prezidan. Nou, nou fer sir ki keksoz ki ganny depanse ladan, i pour the special purpose, baze lo laspe sekirite ki'n ganny diskite. I pa pour nenport ki ki ganny depanse ladan. OK. Onorab De Commarmond, apre Onorab Mondon. Kestyon dan direksyon. Eski sa kouvertir i enteresan? Eski ou panse then ki petet personn pa ti konnen ki fodre al dan sa bann direksyon ki in etabli ozordi e ki alor sa bann kont ti'n ganny ouver, Minis, dan serten sirkonstans, Minis in sinyen, e anba, ou ti taler ti sipoze soumet rapor avek AG, petet konman AG la, petet ti ava bon nou fer li dir en keksoz lo la, si ti soumet, ouswa zot in kekfwa soumet avek Central Bank, we don't know, akoz ti pas en serten keksoz laba kot zot. Petet zot pa ti konnen oversight pou ganny, bezwen ganny fer dan sa fason. Personn pa'n advise zot otherwise. Konmsi ki rasyonnel nou kapab tire? Konmsi ki kalite keksoz nou kapab tire pour dir, look, or zot in war pour dir i annan keksoz vreman, konman ou kapab dir sa, i rezonnab, eski zot in remarke ki annan keksoz vreman pa byen ki'n ganny fer, par egzanp, larzan ki'n perdi anba sa kont letan zot in sezi, letan zot in war sa bann kont. E lekel ki ti PS then dan Minister Finans, letan sa bann zafer ti ganny fer? Akoz ou'n dir, ti annan bann lezot kont, konmsi ti en practice, petet gouvernman sa letan. Mon pa tro konnen, pa dan sa bann zafer, me selman, eklersi nou en pti gin lo la. Ouswa vreman sa in ganny fer konmsi purposely pour siphon serten larzan, konmsi, ou konpran mwan? Or ti regilasyon ti byen petet sa letan. Ozordi kapab war li pa byen, me then, konbyen zot war sa sitiasyon? Mersi. Mersi, Mister Chair, mersi, Onorab. Pour PS sa bann letan ti mwan menm, letan tranzaksyon in pase. Pour nou, kekfwa, en defayans lo nou kote, kekfwa, letan nou ti advise the opening of account, kekfwa, en keksoz ki nou'n konmanse, usually, letan nou, par egzanp, 2016, ki nou'n konmans fer, mon konnen, par egzanp, ti annan en special account ki nou ti ouver, par egzanp, i pa ti special, but it's a commercial bank account, par egzanp, pour en grant ki nou ti resevwar avek UAE pour lasante. Nou ti ouver sa kont, be selman letan nou ti issue, nou ti advise zot prosedir ki zot bezwen follow. Kekfwa defayans lo nou kote, kekfwa letan nou ti ekri ofisyelman State House pour advise zot ki kont in ouver Labank Santral, nou pa'n advise zot bann prosedir ki zot bezwen follow. Sa kekfwa en defayans lo nou kote 2013, ki nou'n vwar ki, mon krwar nou'n koriz li 2016. Tou bann letter ki nou'n issue avek bann accounting officer, nou'n dir, be sa kont in ouver, me selman la, la bann prosedir. Sepandan, nou annan en Public Finance Management Act, ki nou fer nou, dan sa let, nou replicate sa ki egziste dan lalwa avek regilasyon, zis nou met li dan en formal letter. Kekfwa sa defayans lo nou kote ki nou pa'n fer li. OK. Onorab Mondon. Mersi, Msye Chair. Annou fer li en pe bref, nou ler pe kit nou la. Wi, wi, zis tre vitman lo sa laspe sekirite nasyonal. Mon krwar konman PS Finans osi okouran ki sekirite nasyonal i ganny servi konman en disguise vreman pour bann practice, bann fraud finansyel. E sa i sorti dan bann rapor Transparency International, bokou bann rapor enternasyonal i sorti. E mwan, mon anvi konnen, swivan ke la, ou pe reponn kestyon Msye Pillay, eski ou pe travay avek bann lorganizasyon enternasyonal vreman pour fer sir ki ou annan best practice ki, akoz menm anba sa laspe sekirite nasyonal, still annan lespas pour bann dimoun servi sa pour fer bann tranzaksyon malonnet. Mon anvi konnen ki pe ganny fer zisteman lo sa kote pour fer sir ki nou adres sa problenm. Yes. Mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Aktyelman la nou dan revizyon nou Public Finance Management Act. E i enn de bann keksoz ki nou pe travay lo la, bann nouvo evolisyon ki'n arive enternasyonalman dan public finance management. E sa en keksoz ki nou pe vwar ki nou bezwen properly lay down byen kler dan public finance management, baze lo best practices. E tou sa, dezyenmman, letan nou soumet revizyon avek Lasanble Nasyonal, zot ava vwar en pe bann provizyon en pe pli modern pour sa bann laspe sekirite. Me selman definitivman i en travay ki nou pe fer, ki at least i lay down properly. Kekfwa i en pe, i annan ambiguity ki egziste ozordi. Kekfwa en accounting officer i kapab dir kekfwa i mank en pe keksoz. Me selman nou pe fer sir ki at least enternasyonalman i bann best practices. OK. Onorab Afif. Mon ti a kontan si ou kapab konfirm avek nou, savedir, apard sa bann larzan ki'n antre dan sa ki nou apel revolving account, in osi annan lezot larzan ki'n antre dan sa ki ou'n konsider li konman revenue, e alor dan kont gouvernman, 383 milyon roupi ki'n antre separeman. E sa ou dir nou, ou'n ganny dir pour dir sete bann settlement, oubyen bann lakor ki FIU in fer avek serten lorganizasyon aletranze oubyen ki annan kont isi. Me ou pa pou okouran egzakteman ki lagreman ki'n fer, ki'n resevwar sa bann larzan. Me ou'n apel li konman en fees and fines, en fine ki ou'n met lo zot. Ou annan okenn dokiman ki montre ki mannyer sa bann sonm in ganny agree? E si in ganny agree, si tou in ganny peye Sesel, oubyen i annan lezot sonm ki'n ganny garde aletranze? Eski ou annan levidans, par egzanp, si ou pik dan sa, pour sak lannen, 20 milyon, 30 milyon ki'n antre, eski ou, konman Minister Finans, zot in demann kestyon lo sak reveni ki'n antre, lo ki baz in antre, kot i sorti, eski zot in al dan sa detay oubyen zot pa'n fer? Mersi, Mr Chair, mersi, Onorab. Usually, reveni ki letan i pou antre, i pou direkteman sa accounting officer li bezwen accountable for the reveni. So, letan li pe soumet son revenue voucher kot Trezor, i zis en kopi revenue voucher, me sepandan li bezwen atas sa bann dokiman. So, ki mannyer sa reveni in gannyen. Par egzanp, letan mon ti pe koz avek FIU, Madanm Azemia, ki ti advise mwan, i annan bann kopi legal ki annan ki'n atase. So, sa i pa pou soumet kot Trezor, i pou soumet zis usually, par egzanp, akoz tou sa la in antre dan kont Trezor konman foreign exchange, i pa annan BKTR. Savedir Trezor in advise zot ki sa larzan in antre, so zot bezwen advise ki code pou ganny credited. Me usually, once ki li pe fer sa tranzaksyon BKTR, li bezwen atas son bann dokiman, pran en kopi BKTR, fer en revenue voucher. Me vi ki lalwa ki mannyer ti ete, internal audit zanmen in antre kot FIU kekfwa pou al regard en pe son bann revenue ki'n kolekte. Sa zanmen nou'n fer. Savedir ou pa konnen si dan sa bann lagreman ki zot in fer ek sa bann lorganizasyon, si i annan larzan ki'n regarde aletranze, ou pa pou konnen? Non, nou pa pou konnen. OK. Mr. Auditor General, is there anything you, I mean, having listened to the session, is there anything that you would like to flag or put to our attention? Good morning, everybody. Thank you, Mr. Chair. Just to add that most of the information that I am hearing now is actually fresh information that has come to surface after the initial audit was completed and the report issued. Now, with regard to the new mechanism that the Ministry of Finance is going to put in place or has put in place with regard to the revolving account, once the accounts are included in the financial statements and the other statements are submitted, the Office of the Auditor General will conduct an audit and will report on that if there are any issues. OK. Thank you, Mr. Petet letan nou pe fer konklizyon, zis mon ava mansyonn ou, par egzanp, kote nou'n konnen ki pou dir i annan sa lot kont Nouvobanq. E sa ti dan zizman FIU versus Hans Joseph Hackel. E se ladan kot nou war ki i ti bezwen pey en sonm dan en kont Nouvobanq. E sa kont Nouvobanq, son nimero ti 213020 hyphen 36719 hyphen 00 hyphen 2, Nouvobanq. E in the name of Financial Intelligence Unit. So, FIU ti annan lot kont. Me selman letan mon pe fer konklizyon, premyerman, mon ti ava kontan remersye PS Payet pour bann larepons onnet e fran. Mon krwar ki sa in sorti klerman. Me an menm tan, mon pou dir ki, konmsi pour sa ki sokan, se lafason ki bann prosedir finansyel pa'n ganny swiv. E mon krwar sa i serye. Kot, par egzanp, aste loto Minis Bastienne, zis fer bann peyman san okenn rezon. Bann peyman cash, bann cash transactions ki zis in sorti labank, mont anler State House. Konmsi tou sa bann keksoz e sa eleman mank reporting. Konmsi pour zot kot Minister Finans konnen ki bann detay. E menm si bann detay ti bann bank statements, konmsi ti vini, konmsi pour ou konman PS, pour ou pa ganny sa bann lenformasyon e dan kot ou travay, byensir, ou en dimoun konfidansyel, ki ou ti ava dan en pli bon pozisyon, konmsi pour ou konnen sa lalimyer, konmsi egzakteman kwa ki pe arive. Mon bezwen dir ki sa bann eleman, i met konmsi konman en nyaz nwanr lo tou sa bann diferan tranzaksyon. E ki mon krwar ki se pour sa rezon ki ozordi nou ankor pe rod en pti bout isi, nou ankor pe rod en pti bout laba. E nou pa konnen egzakteman kote nou pou fini. Parski i annan serten larzan ki rantre dan Consolidated Fund atraver Labank Santral, i annan ki nou pa konnen, par egzanp, sa 5 milyon, nou pa konnen kot i sorti. E ki konmsi tou sa la i met en pe dout lo serten bann tranzaksyon ki'n ganny fer. Mon espere ki pou dir demen, letan bann lezot dimoun ki, par egzanp, bann signatories, letan zot ava vini, zot ava kapab ed nou dan en fason pli direk pour nou kapab ariv a lafen sa lenvestigasyon. Alor, PS Payet, mersi bokou pour ou full korperasyon. Msye Demian Thesee, ou osi tou, mersi bokou pour zot lasistans e nou swet zot bonn kontinyasyon. OK, alor, mersi bokou, zot kapab.